Wy ô tych Buchholcach, ô tych tam, tych, niy wiym, jak to je tam, kopalnia, grubach, ale jŏ wōm powiym tak. Byłech w tym multi coś tam, multikinie. No. A niy zaparkujesz ani tak, chopie. Szlaban, bilet, 3 złote, ale to jeszcze nic. Włazisz do środka, kiedyś to było tak, kupiyłeś bilet, niy? Wlŏzłeś, siadłeś, patrzysz. Ja. I krōnika jeszcze przed tym leciała. A, krōnika. A bileterka ci bilet przed. No, bileterka. A teroz tak, kupujesz bilet, ja, i szukŏsz sie potym, kaj to w tyj keryj izbie to grajōm, bo tu grajōm coś dlŏ dzieci, tam jakiś kosmos. Pierōnie, jo, stary Ślōnzok. To take kina sōm. A, chopie, a to jeszcze nic. Włazisz, ja, to wszyscy tak. Dwa kible. To sie myśli, chopie, jaki pożar, niy? Jak to? Hajzle. No niy, kible, niy, gorol, kibel to je kibel, niy? Jedyn kibel to majōm take pasza, take pierōństwo, jak to sie nazywŏ? Popcorn. Popcorn. A w drugim kiblu to majōm te Coca-Cola abo take inne kole, niy? I tak, siedzi taki to ten pasiol jedyn, jedyn żere, no, żere, w drugim ciōngnie ta kola, potym co chwila idzie lŏć, no bo byś wypiōł kibel, niy? Co wiycie, pijecie piwo, to wiycie, co to je. No co z takigo filmu wiysz po tym? Jŏ nic niy wiym, bo było ze 20, a może ze 30 abo 40 reklamy, to sie już wylŏz, bo miołech dość. I niy wiym, ô czym bōł tyn film. Chopy, pamiętacie, jak to było? Jak my wtedy harowali? Ty widziałeś, robotny się znalazł. Kurde bele.